tienes que hacer como si fueran primeros auxilios. Entonces lo tienes que recostar con la cabeza hacia atrás. ¿Ven? ¿Ven? Wow, muy bien. Maestro. Suéltalo, suéltalo, por favor. Porque el peor es que la lengua se hace para atrás, entonces obstruye las vías. Entonces lo tienes que echar para atrás. ¿Sí o no? Espero una respuesta muy sincera.